Amén y amén. Gloria a Dios. Ya kiltik bahel te sk'op te Diose, amado hermano, xu' ata alugarik. Ay xwaxik ak'ajal te ma ba la jkil jbahtik, mayuk la yich' nopel sk'op Dios k'ax talel te semana, pero la stajix yorahil, ja' semana ini ay me ix te tsoblej, ay me ix snopel sk'op Dios, teme ay ya xtalex ta martes, la'ik me, ta jueves ay me ix te nojptesel, ay me ix te p'ijubtesel yu'un te Kajwaltike, kermanotak, tal me kich'tik jiche te bendición. Amén. Jchajpan jbahtik melel te jayeb buelta ya xtalotik ta ya'iyel te sk'op Diose, ja' la me ya kak'be jbahtik ta chajpanel abi. Y ya kiltik te bi yu'un te bayel, bi yu'un te fuerza te ya sk'an te ya jchajpan jbahtike, como nopol xtalix te Kajwaltike. Bayel buelta ka'yejtik y te la jkiltik talel te k'ax talel te semana, te jalwanejetik yu'un Dios te la stsob sbahik ta banti k'ohtik talel te jalwanej ku'untik ejuke. Ja' la yalikix sk'oblal te Cristo te nopol ya xtalixe. Ja' bayel la yich'ix nopbeyel sk'oblal te Kajwaltik, nopol sta yorahil te ya xtal, ya xta yik' bahel te iglesia yu'une te xchihe. Pero te iglesia te bin ya sk'an ya spas ejuk, teme yakalix ta, yakal nopol stajix yorahil ya xtal te yajwale, ja' te ya jchajpan jbahtik te xchihe. Yu'un ya jchajpan jbahtik yu'un te k'alal ya xtal te Kajwaltike. Chapalukotik bal o jchajpanejix bal jbahtik, amado hermano, o bin wan kileltik ta stojol, o bin wan ka'iyeltik, o bin wan ya'iyel te jkuxlejaltik yu'un te smajliyel te Kajwaltike. Yakotik ba ta smajliyel, kermanotak, te waxakeb k'ajk'al la jnoptik te mach'a ma ba nok'o ta smajliyel te yajwale te xchi, jich me ya xjul ta stojol te bin ut'il te j-elek'e xchi. Pero te mach'a yak smajlibelone ma me ba ya xjulon ta stojol como j-elek', sino que ya sna' bin yorahil te ya xjulon ta yohlile, ya xjulon ta stojole xchi te Kajwaltike. Ja' yu'un te la jkak'tikix awil teme ya xchiknajix ta yak jchajpan jbahtik yu'un k'alal ya xtal te Kajwaltike. Pero bin ut'il ya jchajpan jba, ay wan xchihotik, bin wan ut'il ya xu' te ya jchajpan jbahe, si nok'olon ta slehel te sk'op te Diose, nok'olon ta yich'el ta muk' te Diose, nok'olon ta sk'ayojtayel te Diose, ay wan xchihotik, amado hermano, porque jich ya ka'iy jba te jo'one. Ya jpas fuerza te ta yohlil semana te ya xtalon, ya xtal jkich' ta muk' te Diose, te ya xtalon ya jk'ayojtay te Diose, ya ka'iybe te sk'op te Diose, o teme ma ba ya xtalone ya ka'iyate ta banti ta radio, ya ka'iytik ta redes sociales ya yalik, te banti ya yich' k'asesel te sk'op te Diose, ya ka'ibe jba te jo'one, ya jchajpanbe jba. Pero yo'tik ja' sakube k'inal ini, ya me kiltik bahel chi'oxebuk versículo, kermanotak, bin ut'il ya xchiknaj ta ilel teme nok'o jchajpanbe jbahtik o teme ma ba chapalotik yu'un te k'alal ya xtal yorahil te Kajwaltike. Amén. Porque jich te bayel buelta ya xlok'otik ta behel, ya xbat ta paxyal, ya jchajpan jbahtik xchi. Pero bin ut'il ya jchajpan jbahtik, ja' te ya jkich' cha'oxlik te kala pak'tike, ya jlehtik te banti buen lek, te banti buen lek to ta lapele, ya jkich'tik bahel yu'un ya xbojotik te ta paxyale. Ya jkich'tik te jxapontike, ya kich'tik te binti ya xtuhun ku'untik te banti ya xbojotike, nok'o jchajpanbe jbahtik te xchi. Pero ta stojol euk te sch'uhunel te Diose jich la ya sk'an ya jchajpan jbahtik xchi. Como nok'olotik laj me ta smajliyel te Kajwaltike. Teme ya kiltik te primer versículo yu'un te sk'op te Diose, kermanotak, ta sjun Isaías 40, te ya ini sk'op Dios ya kiltik baheli, la yak' ta nopel te jalwanej yu'un Dios te k'ax talel te semanae. Pero ya kiltik bin la yal te Isaías 40:31 te xchije. Te mach'a laj a te yak smajlibel xchi. Te mach'a te ya smajliy te yajwale, yak smajlibel te Diose, yak smajlibel te ya xtal te ik'ele, kermanotak, jich la ya xk'oht ta stojol ini, pero te mach'atik ya smuk'ulin yo'tanik te Jehová. Ya me sta xan yipik te xchije. Te smajliyel te Kajwaltike, amado hermano, aunque bayelix ja'bil te yak awa'iybel o la jka'iytikix te ya xtalix te Kajwaltike y ma ba julem ta lok'ele, amado hermano, ya la sk'an xchi te sk'op te Diose, te ya la sk'an te ya kich' smuk'ul ko'tantik o yip ko'tantik xchi ta jtseltantike. Teme ja'at sok te jo'on ta skaj te k'axix talel te ja'bil, te uj, te semana, te k'ajk'al ajk'abal, ta skaj te awokole, ta skaj te bintik tal ta atojole, ya awa'iyix aba te mayuk yip awo'tane, amado hermano, te bin ya kalbat ta ora ini ja' te ya xnojpijotik ta stojol Dios, porque ja' la ya ya'botik xan yip ko'tantik xchi te sk'ope. Yu'un me k'alal ya sta yorahil te ya xtale ma ba lujbenotik a, ma ba ch'ajubenotik a, ma ba wayel, ma ba tsakotik wayel yu'un a te lujbel te k'alal ya sta yorahile, sino que wik'iluk la me jsitik a, kermanotak, ja' yich ya yal. Pero te mach'atik ja' ya smuk'ulin yo'tanik te Jehová, ya me sta xan yip xchi. Ya xwijlik mojel ta xik'ik jich te bin ut'il muk'ul jxiketik xchi. Ya x-ajnimajik, ma ba ya xlujbik, ya xbejenik, ma ba ya xlaj yipik, xchi. Mach'a te jich ya xk'ot ta skuentae, ja' te mach'a ja' ya xnojpij ta stojol, te mach'a ja' ya smuk'ulin yo'tan jiche, te Jehovae. Te ja'at sok te jo'one, amado hermano, hay momentos como ch'ich' bak'et ya ka'iytik te ma xju' ixe. Ay ya ka'iytik te li' ini wan ma ba xboonix a, xchihotik, kermanotak. Pero ya yalbotik te sk'op te talukotik. Teme awa'iyix te mayukix awipe, amado hermano, teme awa'iyix te mayuk sbujts' k'inal o mayuk sbujts' awo'tan ta slehel te sk'op te, pasa talel fuerza. Y ja' Dios ya ya'bat xan awip, xchi te jich te bin ut'il ya yal te li'e. Jich la me ya xk'oat te bin ut'il te xik te xchi, te ya la x-animaj y ma ba ya xlub, te ya xbehen y ma ba ya xlaj te yipe te xchie. Buen t'ujbil bit'il la yak' ta nopel te jalwaneje, amado hermano. Te bin ut'il primero ay yu'un te ya la sk'an te ya x-animajotik te xchie. Te patil te ya la xbehenotik te xchi, ay sk'oblal, amado hermano, pero ma ba ja'uk te ya x-ochon bahel abiha, kermanotak, sino que te bin ya kilbetik sk'oblal ta ora ini, ja' te ja'at sok te jo'one, kermanotak, kajbetik xan yip ta slehel te sk'op te Diose. Jchajpan jbahtik, kermanotak, como nopol me sta yorahil te ya xtal te Kajwaltike. Yu'un me jich ma ba wayemotik a, yu'un me jich ma ba ya xjul ta jtojoltik a te Dios te bin ut'il te j-elek'e, te bin ut'il ya yal ta sch'ul sjune, kermanotak, porque bay mach'a ya yal como ladrón en la noche, xchi. Ya yich' k'ayoj tayel como ladrón en la noche, xchi. Jich la ya xtal ta stojol te bin ut'il j-elek', xchi. Pero te ja'at sok te jo'one, te ka'ybeytikix te sch'ul sk'op te Diose, ma ba sok elek' ya xtal, sino que como yakotik ta smahliyel, kermanotak. Amén. Ja' yu'un ya kiltik xan ta ora nax yan versículo jich ya yal. Ta schebal 1 Timoteo capítulo 4 verso 7, jich ya yal: La jka'beyex te lekil tsaltamba, xchi. La jka'beyix, perdón, la jka'beyix te lekil tsaltamba. Ju'ix ku'un te ajnimal, xchi. Awa'iy, amado hermano, te jalwanej yu'un te Dios, ja' te Pabloe la yal. Ajnimaj te primero la jkiltike ya la sk'an ya x-ajnimajotik y patil ya xbehenotik, xchi. Pero te Pablo yak yalbel li', kermanotak, ya la jka'beyix te ajnimale, te tsaltambaje, xchi. Ju'ix ku'un te ajnimal, jkanantayej te bin ay ta ch'ujunel te xchi. Te jalwanej yu'un te Diose. Pero bin yak yalbel li'i, kermanotak. Ja' jun jalwanej, kermanotak, te bayel k'ax swokol te k'alal la xchol te sk'op te Diose. Bayel wokol la sta, bayel uts'inel la sta te j-abat yu'un Diose. Pero la sta yorahil te k'opoj yu'un sok ta yolil te puebloe, ta stojol te yermanotak, ta stojol te iglesia yu'un te Diose, la yalbe: La jka'beyix, xchi. La jka'beyix te tsaltambaje, xchi. Ju'ix ku'un te ajnimale y jkanantayej te bin ay ta ch'ujunele te xchie. Ta kaxlan k'op he terminado la carrera te xchie. Jalwanej yu'un Dios. Entonces bin ya yak' jnoptik li' abi, kermanotak, ja' te ja'at sok te jo'one ya me sk'an ya kich' kiptik ta skuenta te Cristoe, kermanotak. Te jichukotik laj te bit'il jxik te k'alal ya ka'iytik te mayukix kiptike, ya jk'an kiptik ta stojol te Diose. Yu'unuk la me jich ya xju' ku'untik a te tsaltambaje, kermanotak. Ma ba tsaltamba yu'un entre kermanotak, sino que ja' te bi ya yal te ajnimal yakotik ta bahel la yal, ja' te ju'ix ku'un te ajnimal te xchi te Pabloe. Sok te ya skanantay te sch'uhunel yo'tane, kermanotak. Bayel cheb bin la jlok'estik li', ja' te ya sk'an te ya jk'anbetik Dios Kajwal, junuk ko'tan ta atojol a te k'alal ya sta yorahil te ya xtalate. Sokuk sbuhts' ko'tan ayon a te k'alal ya sta yorahil te ya xtal awik' bahel te pueblo awu'une, xchihukotik ta yalbeyel te Kajwaltike. Porque jich yak yalbel te Pablo: Ju'ix ku'un, xchi, k'ohtix a te ta metae, k'ohtix a te banti ay ta bahel te ta snopojibal yu'une, kermanotak. Pero sok sch'uhunel yo'tan. Ma ba ja' nax ajnimaj bahel, ma ba ja' nax behen bahel, ma ba ja' nax la k'oht a te banti ya sk'an ya xk'ohte, sino que k'oht pero sok sch'uhunel yo'tan. Yakotik ta k'opnun ta ch'in boj werux kaltike, kermanotak. Te nojptesel te k'ax talel te sjunal semanae, ya la sk'an ya jtut tsajtatik ta ilel bin ut'il ayotik a sok te sk'uxul ko'tantike. Te ya jpastik o ya jp'istik bin wan yilel smuk'ul ay ta jtojoltik te k'uxul o'tanile. Sok bin ut'il smuk'ul ay ta jkuxlejaltik te sch'uhunel ko'tantike. Porque ma ja'uk nax yak awa'iy k'uxultaywaneje, sino que ya sk'an ejuk te ay te sch'uhunel awo'tane. Y ma ja'uk nax ya sk'an te ay sch'uhunel awo'tan y sin que ay sk'uxul awo'tan, sino que pajal ta xchebal, kermanotak. Ay mach'a ya yal te ay mach'a bayel ta tul ants winik ya yal te jo'one ayix ch'uunel ko'tan, pero mayuk sk'uxul yo'tan, amado hermano. Pero te sk'op Dios ya yal ma ba ja' nax sk'uxul o'tanil ni ja'uk nax ch'uunel o'tanil, sino que ya sk'an ta schebal te ayuk ku'untik, ya xju' ku'untik spasel le kermanotak. Jich te nojptesel k'ax talel ta semana, pero ya yal te jalwanej li'e, k'ojonix a te ta banti yakon ta bajele, pero sok sch'uunel ko'tan te xchi. Axan te jo'otike hermanos, bin wan kileltik te yakotik ta majlab yu'un ta stojol te Kajwaltike. Ya jmajlibeltik ya xtal te jtatike, te Kajwaltike, ya xtal te ik'aw ku'untike, te banti ya xbojotik ta najinel soke. Yakotik ba ta smajliyel sok sch'uunel ko'tantik o bin ut'il ayotik ta smajliyel te Kajwaltike. O ja' ba nok'o jpasbeltik te bin ya sk'an yo'tan te jbak'etaltike kermanotak. Teme ja' to nok'olotik ta spasel te bin ya smulan te bak'ete, amado hermano, yak to ya'belotik tiempo te Kajwaltik yu'un ya jchajpan jbajtik te xchie. Yu'un ya jchajpan jbajtik ta stojol te Dios. La yich' jalel te ja' k'ajk'al ini ya yich' pasel te smesa Kajwaltik, pero la yich' jeltay bajel te fecha ta yan 8 k'ajk'al. Te bin ut'il ya xu' te ya jchajpan jbajtike kermanotak, ja' te ya kaltik ta jamal ta stojol Dios te bin kileltik, te bin jpasojtik, te bin jpikojtik, bin la jkiltik, la jkaltik te ban k'alal ya jna'tike. Jun xan buelta ya kal te jalwanej yu'un Dios jich la yal ta jun salmo: Kajwal, ch'aybon ta awo'tan te jmul, te jpasoj, aun te bintik ma jna'ixe. Como lek te bin la jpas yilele, pero teme ma lek ta asite, ch'aybon me ta awo'tan, xchi ta sk'oponel te Diose. Jich la ya sk'an ya jpastik. Y teme jich ya jpastike, nok'ol la me jchajpan me jbajtik abi kermanotak. Y k'alal ya xtalat ta stsakel te waj sok te ay ta bintik vaso kermanotak, o ta copa ta kaxlan k'ope, nok'ol la me achajpanbel jbajtik abi kermanotak. Porque te k'alal ya jtsaktik te smesa Kajwaltike ya yal te sk'op Diose: Tsajtaya me aba, te xchi. Entonces nok'o jchajpan me jbajtik abi, amado hermano. Ja' yu'un jich kermanotak, lom bayel sk'oblal te ya jpastik fuerza, te ya xbejenotik o te ya x-animajotik bael jich te bit'il animaj te jalwanej yu'un Dios te Pablo sbiile. Y te junuk k'ajk'al ya xju' ku'untik yalel euk: Ju'ix ku'un, te xchijotike. Pero ju'ix ku'un sok sch'uunel ko'tan, te xchijotik ta yalele kermanotak, porque jich la yal te jalwaneje. Ya kiltik xan li' te la jka'iytik ya jmajliytik, te ya x-animajotik y te ya jk'antik yip ko'tantik, te xchie. Pero te ay bin ya xlok' ta jojk'oyel te ya te pregunta xkaltike kermanotak, jich ya yal: Pero bin ut'il ya sk'an ya jlajintik te bejele? La jkiltik ta versículo te k'axixe la yal: Bayel sk'oblal te ya xk'ootik a te banti yakotik ta bajele. Ya sea que ya ka'betik bajel te animale y k'alal ya xk'ojotik ya xbejenotik tey a. Pero bin ut'il ya sk'an ya xbojotik, amado hermano, porque ma ba jichuk nax lom lom bejel xkaltiki. Ma ba jichuk nax bit'il xkaltik te ch'in alale, bit'il ya xbejen te alale. Ya snittiklan te ja'male, stsaktiklan te spisil te bin ay ta bejel ya stsaktiklan. Pero te jo'otik te ayotik ta stojol te Diose, ma la jichukix ya sk'an ya xbejenotik te bit'il alale. Ya sk'an te bin ut'il alal te jajchotike, pero bejbeuk muk'ubelotik ta stojol te Diose. Te bin ut'il te ya sk'an ya jtsajtaj jbajtik, bin ut'il ya xbejenotik bajel a te ta be banti ya jtajtik k'oel te Diose kermanotak. Te ya kil bajel te sk'op te Dios teme ya jtaj ta lejel ta ora naxe. Porque jun requisito ya ya'botik li', amado hermano, te bin ut'il ya sk'an te ya xbejenotik bajel ta slejel te o k'alal ya xk'ojotik a banti yakotik ta bajel te ya kiltik bajele kermanotak. Jich ya yal te ta banti sjun Hechos capítulo 20 verso 24. Na'a me, sokuk yip awo'tan, sokuk sbujts' awo'tan, sokuk teme mayukix yip ko'tantike, jk'antik kiptik ta stojol Kajwaltik jich te bit'il jxike. Te jalwanej te Pablo la yalel, la yal: Ju'ix ku'un te jo'one, pero sok sch'uunel ko'tan, xchi. Ya kiltik bin ya yal ta Hechos 20:24, jich ya yal: Pero mayuk sk'oblal ta ko'tan te jkuxlejal, xchi. Ja' nax ay sk'oblal te yakuk xju' ku'un slajinel sok yutsil ko'tan. Awaya, bin ut'il ya slajin te bejele te ya'tel te Pabloe, ja' te ya yal sok yutsil ko'tan, te xchie. Entonces bin ut'il ya sk'an yakotik ta smajliyel te Kajwaltike kermanotak, sokuk yutsil ko'tantik, sokuk gozo, sokuk te stse'elil ko'tantik ya jmajliytik te Kajwaltike kermanotak. Jich ya yal, bueno, ya kil xan bajel. Ja' nax ay sk'oblal te yakuk xju' ku'un. Hermanos, jpastik, kotsestik ta kala pensartik, amado hermano. Te manchuk ay, manchuk ja'uk ya kiltik, pero bin wan kilel a te k'alal ya xtal te Kajwaltike. Hermanos, te ja'uk ya jpastik trazar como jun meta. Te jmeta ja' te ya xk'oon a te banti ay te Kajwale. Te bin ut'il ya xk'oone manchuk ja'uk ay sk'oblal. Teme la jkich' xut'el ta be, teme la jkich' tse'layel ta be, teme la jkich' labanel ta be, teme la jkich' bintik pasbel ta be, manchuk ja'uk ay sk'oblal ta ko'tantik, amado hermano, bit'il ya yal te jalwaneje. Ja' nax ja'uk nax ay sk'oblal ta ko'tantik te yakuk xu' ku'untik slajinel te animal sok te ka'tel kich'oj yu'un te Kajwaltik Jesús, xchi te jalwaneje, kermanotak. Te jichuk ya kaltik ta pajale. Como teme ma ba jich ya kaltik ta pajale, amado hermano, entonces biluk bin ya xtal ta atojol, ta jtojol, ya xtal ya wa'iy te tse'layele, te labanele, te jalele, te bintik ya xtal ya smakat ta stojol kal jnich'nabtik, ta stojol jpat xyujktik, amado hermano. Ya me slajin sbujts' ko'tantik, ma wan ba xboonix abi. Bi yu'un te jich ya xtal ta ko'tantik, como ma ja'uk, amado hermano, pasojtik, kalojtik ejuk te mayuk sk'oblal te bin ut'il ya xk'ojo'one, pero ya jk'an ya xk'ojo'on a te xchi. Porque ya yal xan li', ja' te yalbeyel sk'oblal te lek yach'il k'op yu'un te yutsil yo'tan te Diose. Ya kiltik te mach'a ya x-animaje. Teme ya sk'an te ya stsak te majtanil te jun trofeo, te premio, kermanotak, ya xchajpan sba. Ya xbajt ta animal desde ma jna' bin ut'il ya x-animajik te ya xchajpan sba, pero ya xchajpan sba. Ma ba jich nax ya x-och a te ta animale, sino que primero ya xchajpan sba, ya wan stsajtat te swe'ele, ya wan yuch' lek te ja'e, ya wan xwil, ma jna'tik bin ut'il ya xchajpan sba. Pero k'alal yorahilix a te ya x-och ta tsaltanba animale, kermanotak, te bin a te ya st'ojan sit a, ma ja'uk ya yil bin ut'il ya x-animaj te yane, ma ja'uk ya yil mach'a a te ya x-animaj soke, sino que ja' ya st'ojan sit a te banti o te banti ay te bin a te ya sk'an ya spas ganare, kermanotak. Ja' yu'un ya yal li'i jich ya yal, pero mayuk sk'oblal ta ko'tan te jkuxlejal te xchie. Oye, amado hermano, ma layuk sk'oblal ta yo'tan te sbak'etale, te skuxlejal te jalwaneje. Ja' nax ay sk'oblal te yakuk xk'ojon a te banti yakon ta bajele te xchie. Yu'un ba mayuk swokol la ana'ojikix, amado hermano. Creo que bayel, ay wan jna'ojtikix bayel te swokol te k'ax te mach'a yak te yalbel ja' sk'op Dios ini. Mayuk sk'oblal ta ko'tan te jkuxlejal. Ja' nax ay sk'oblal te yakuk xu' ku'un slajinel, xchi. Te ya x-animaje, amado hermano, ya xluj, ya wan xk'uxub sjol yakan, snuk' yakan, ya xluj te sbak'etale, ya wan xtakij yo'tan, amado hermano. Ay wan ya wan stsakot ta k'aj, como ma k'ayem ta animal, pero ya yal li' mayuk sk'oblal ta ko'tan te xchi. Jun chan vuelta ya kaltik, teme ja' bayel ya ka'betik, ya kich'tik ta cuenta te bin ya xtal ta jtojoltike, kermanotak, ma me ba ya xk'ojotik a te banti yakotik ta bajele. Ja' yu'un te jalwanej yak yalbel, ja'uk ay sk'oblal te yakuk xu' ku'untik slajinel sok sbujts' o sok yutsil ko'tantik te animal sok te ka'tel kich'oj yu'un Kajwaltik Jesús te xchie. Hermanos, te jun requisito o te jun invitación yakotik ta a'beyel ta jtojoltik ta ora ini, ja' te manchuk ja'uk ya jt'ojan sitik a te bintik ya xtal ta jtojoltik te li' to ayotik ta sba te balumilale. Bejenukotik ta stojol te Diose, bejenukotik ta slejel te sch'ul sk'op te Diose. Pero ya yal ta kaxlan k'op: En ninguna manera estimo mi vida, xchi, como valiosa para mí mismo, a fin de poder terminar mi carrera y el ministerio que recibí del Señor Jesús, para dar testimonio solemnemente del evangelio de Dios, te xchie. Entonces, amado hermano, jichuk la jnoptik spasel ejuk. Yakotik ta majlab, yakotik ta smajliyel te mach'a ya xtal te ka'iybejetikix, ya xtal yik'otik bajele. Hermanos, ay wan te awokole. Te jo'one k'ax bayel te jwokol te ya xk'ax te k'ajk'al ajk'abale. Ay nix jun vuelta te jo'on ajle te jwokole, porque bayel vuelta ya xtal wokol te jo'otik nix jleotik, amado hermano. Bayel vuelta ya xtal te wokole te bit'il ja' swokolil ta skaj te bit'il ja' jch'uunejtik te Diose, te ya jk'opontik te Diose, te ya jk'ayojtaytik, te ya jlejtik te Diose. Ay swokolil. Pero la jun xan vuelta kal bayel vuelta te wokole jo'otik nix jleojtik. La jambetik te lugare, amado hermano, te spuertaule jich och talel te wokole. Pero aun así, ya yal te sk'op te Diose: Pastik te fuerzae, kermanotak. Jlejtik te Diose, amado hermano. Sok spisiluk jwokoltik a jlejtik bajel te sk'op te Diose, porque ja' yal ta banti sjun te Dios te la jkiltikixe, te la yal, pero mayuk sk'oblal, xchi. Mayuk sk'oblal, xchi te sk'op te ya kilbetik te ora ini. Ja' yu'un ya yal te bin nax ko'tan te xchi. Ninguna manera para mí mismo a fin de poder terminar la carrera y el ministerio te xchi li' ta kaxlan k'opi. Pero ya kil bahel ta yan ora versículo te bin ut'il ya sk'an ya ka'iytik te ma jlabe, kermanotak. Primero la jkiltik sok sbuj ko'tantik. Pero ta sjun Hechos, perdón, sjun Hebreos capítulo 12. Ta sjun Hebreos capítulo 12 ya kiltik xan bin ut'il ya sk'an ya ka'iytik te ma jlabe, amado hermano. Hebreos, ta sjun Hebreos capítulo 12 sok 1. Jich ya yal te sk'op te Diose: Ja' yu'un te bin ut'il joytabilotik yu'un tsobol ta tul testigoetik, ak'a kijitaytik jilel spisil te bin ya smakotik sok te bin mulil ya sbech'otik. Junuk ko'tan, xchi. Away, amado hermano. Junuk ko'tantik ak'a ajnumajukotik bahel ta banti bahel yakotik te xchi. Away. Bin ut'il ya sk'an ya ka'iytik te ma jlabe. Bin ut'il ya sk'an te ya x-aynotik te jayeb xan k'ajk'al ma to xtal te Kajwaltike. Ja' te ya sk'an primero ya kijitaytik jilel te bin la ya smakotike. Pero bin a te ya smakotike ta kaxlan k'op ya yal, amado hermano, ta 12:1 te xchije. Ta sjun Hebreos 12:1 jich ya yal. Ay. Por tanto, puesto que tenemos en derredor nuestro tan grande nube de testigos, despojémonos también de todo peso y del pecado que tan fácilmente nos envuelve, te xchi. Kijkitaytik te bintik al ta kuchele te xchi. Bin ut'il ya xk'oat a te banti yakat ta bahele, ja' te ta be yakuk xkijkitaytik jilel te bin ya smakotike y te bin al ta kuchele. Y pero bin a te ya xmakawane, amado hermano, ta kaxlan k'op ya yal, ja' te mulile. Ja' te bin k'ajemotik ta spasele. Te ja' bin ya sk'an yakotik ta bahel, ta behel, ta ajnimal, amado hermano. Ya sk'an ya kijitaytik jilel spisil, porque ya ka'iytik ta yan sk'op Dios, ta yan versículo, hermanos, te mulil te ya jpastike, kermanotak, jich la ya sk'oj te bit'il ya ijkatsil te xchi. Li' la jlotsol ta jpatik te mulil teme ma ba ya jkojtestike, kermanotak. Li' la ay ta jpatik teme ma ba ya kaltik ta jamal te jmultike, teme ma ba ya xnojpojotik ta stojol te Dios ta yalel: Kajwal, koltayawon, ch'aybon ta awo'tan te jmul te bin a te la jpase. Awilo, ana'oj atukel, Kajwal, koltayawon, xchihukotik ta yalbeyel. Entonces te Kajwaltik ya skojtes te ijkatsile. Pero teme ma jk'antik ya jkojtestike, aunque Dios ya sk'an ya skoltayat, ma yu'unuk ma xju' yu'un te ya spas ta stukele, ya xju' yu'un. Pero te Kajwaltik ja' yak smajlibel te bin ora yak ak'an koltayel te ja'ate sok te jo'one. Melel jich ya yal, ja' yu'un te bin ut'il joytaybilotik yu'un tsobol ta tul testigoetik, ak'a kijkitaytik jilel spisil te bin ya smakotik sok te bin mulil ya sbech'otik, xchi. Ta kaxlan k'op, te mulile lom fácil ya stsakotik te xchi. Lom fácil ya katintik, lom fácil te ya jpastik te bintik chopole, te bintik ma lekuke, kermanotak. Es que bayel vuelta kalojtikix, amado hermano. La jka'iy xan te yakon ta ch'in ta pat naje. Ay bayel vuelta ya kaltik xchi: Mulil ja' te mach'a ay mach'a ya'iy mil awe. Mulil ja' te wa'iye, mulil ja' te wa'iye, xchi. A mero identificado ku'untik yilel bin a te ma lekuk ta pasele. Pero bayel vuelta entre jo'otik nix te kijts'in jbankelix jbahtik ta stojol te Diose, ya jch'in uts'in jbahtik y ya kutik te ma ba muliluke. Ay ja' nax ay ta jsitik te mulil te k'alal la to kuxtik a te ch'ajal ja'male o te ch'ajal poxe. Ay ya kaltik te ja' mulil te ay mach'a ya smil sbahet, ya ya'iy elek'e te bin la jpastik tale ta fuerae. Pero ta yutilix te sna te Kajwaltik entre kijts'in jbankil jbahtikix, kermanotak, ay to ya kuts'in jbahtik. Ya jle jbahtik ta k'op, ya jbit ta o'tantay jbahtik, ma ta mich ya xk'opojex, ja' te envidia te xchije. Ya to jle jbahtik ta k'op entre kijts'in jbankilix jbahtik, amado hermano. Ja' mulil te yak yalbel li' abi te bin ya sk'an ya yal, te ak'a kijitaytik jilel spisil te bin ya smakotike sok te mulil te ya sbech'otik ta k'ajk'al ajk'abale. Mayuk mach'a jtuhluk winikil te ya xju' yu'un ya yal a te jo'one ma jpasix te mulile, hermano, te xchie. Mayuk. Ja' nax te Kajwaltik te ju' yu'un stukel te mayuk mulil la sta, laj ta sujel yu'un te kontrae, pero ma ba yal, amado hermano. Laj ta uts'inel yu'un te ants winik te joytayot yu'une, ma ba yal, ma ba chopol bin la spasbey, ma ba la yal aban k'an ba yak atoj, ma ba xchi. Yak ana' ya jna'tik, amado hermano, te k'alal jok'olix a te ta cruz te' te Kajwaltike la yal: Pasbe a perdón, Kajwal. O jtat, pasbeya perdón, ma sna' te bin ya spase, xchi. Awa'iy, amado hermano, laj me ix ta nitbey yisim abi, jutmilix me ta ch'ix te scoronase, te spate mayukix stibalel te snujkulel spat ta skaj te jmultike, amado hermano. Pero aun así ma ba la sbohl k'optay te plume, sino que la yal wokol ta stojol Dios yu'un, kermanotak. Y te jich la ya sk'an ya jpastik ejuk, jich ya yal te sk'op Diosik: Ijkitaya jilel jiche, spisil te bin ya smakat sok te bin mulil te ya sbech'ate, te xchi. Hermanos, te k'alal jujun buelta ya xsakub te k'inale, kalbetik: Wokol awal, Kajwal. Ma xana' binti la k'ax ta apensar te ta ajk'abale. Bin ut'il k'alal te, porque hermanos, ay bayel te k'alal ya stsakotik te pensare ta ajk'abal, ma x-och jwayeltik. Yak ta a'tel te apensar, metzel ta awayib te bak'ete, pero te jpensartike nok'ol ta a'tel, nok'ol ta k'axel bintik xan ya snop te joltike, kermanotak. Ay ya jtajtik jmultik te abi. Ay wiche, bin ut'il ya ka'iytik majlab jich abi, kermanotak. Kijitaytik jilel jiche spisil te bin ya smakotik sok te mulil te ya sbech'otike, sok junuk laj ko'tantik, xchi. Bin a sk'an ya yal te junuk ko'tantik? Ak'a ajnimajukotik bajel te banti bajel yakotik, te xchije. Teme ya ta banti jich ya yal: Corramos con paciencia la carrera que tenemos, te xchije. Junuk ko'tantik, xchi. Ya ya'on tebuk pensar a mene, kermanotak, te ya yal jp'al k'op te junuk ko'tantik, te xchi. Porque te k'alal ya mach'a ya x-ajnimaje, bayel ta tul te mach'a yakik ta ajnimale. Spisil ya sk'an ya xk'otik a te banti ay te majtanile. Jichotik ta ora ini, kermanotak, bayelotik ta tul como kermano jbajtik. La jkalix kijts'in jbankil jbajtik. Ay jme' jtatikix, ay mach'a kerem to, ay mach'a alal to, pero junax ayotik ta skuenta te Cristoe. Pero ya kalbetik te sk'op Diose: Junuk ko'tantik, xchi. Hermanos, ya la sk'an te junuk ko'tan jbajtike, kermanotak. Ya la sk'an te junuk laj ayotik te bin ut'il te yakotik ta bajele, kermanotak. Ya xk'axon ta ora nax ta yan versículo, jich ya yal: Te bin ut'il te la jkiltikix ya sk'an ya ka'iytik majlab sok sbujts' ko'tantik. Ya sk'an ya ka'iytik majlab te bin ut'il yakuk jkojtestikix te bin ya xmakawanej sok te mulil te ya sbech'otike. Pero ya kiltik li', kermanotak, jich ya yal ta jun Cantares 1:4: Ik'awon bajel ta ora, xchi. Te ajwalil la yik'on ochel ta stsajlul sna, te xchi. Xchi te sk'op te Diose, kermanotak. Sokuk yutsil ko'tantik, xchi. Sokuk, a ver, sokuk yutsil ko'tantik ta te ayuk bin ut'il ya x-ayinotike, kermanotak. Orita ma jliyonik jts'inuk, ya kil ta banti jun Cantares capítulo 4, ¿no? Gloria a Dios. Te bin ut'il la yal: Ik'awon bajel ta ora, xchi. Te ajwalil la yik'on ochel ta stsajlul sna. Sokuk la yutsil ko'tantik, kermanotak. Ayuk la yutsil ko'tantik ta stojol te Diose. Pero ya yal ta kaxlan k'op ja' te ayukotik laj te junax ya x-ayinotike, kermanotak. Te junuk laj ko'tan jbajtike, amado hermano, te k'uxuk jbajt ta ko'tantik. Te bin ut'il te ay mach'a ya kiltik te ma ba ya xtalix ta snopel te sk'op te Diose. Te ayuk bin ut'il ya ka'betik jtebuk tiempo te talel k'axel ya jna' jbajtik ta stojol te Kajwaltike. Jich me ya xchiknaj ta ilel te jun ayotike, kermanotak. Yan teme mayuk sk'oblal ta awo'tan te banti ch'ay bajel te yane, banti bajt te yane, entonces ma ba ayotik ta majlab sok sbujts' ko'tantik abi. Ma ba ayotik ta majlab abi, amado hermano, te kojemix te awijkatse. Ay to bin ok'o smakbelotik, bin a te ya smakate, ak'a yil sba. Yu'un wan a cada quien ya sle te kuxinel ay xchihotik ta yalel. Pero te sk'op Dios ya yal te ya la sk'an ya ka'iytik majlab, pero ya ka'iytik majlab te junuk laj ayotik te bin ut'il te ayotikix ta slejel te Dios. Jich te bit'il te ya ya'iyik te ajnimale. Te mach'a ya ya'iy ajnimale ja' te bin ut'il ma ba ja'uk ya syakbe yakan te yane. Ma ba ja'uk ya snitbe sk'u' te mach'a smol ta ajnimale, sino que ya xbajt ta pajal ya sk'an ya xk'ohtik a te banti yakik ta bajele, kermanotak. Ya kiltik xan ta sjun Colosenses capítulo 1 verso 17, jich ya yal: Najil ay yu'un spisil bintik ay sok spisil yich'oj yip ta skuenta, te xchi. Ta sjun Colosenses capítulo 1 verso, jich ya yal te 17, kermanotak. Ya la sk'an jich, kermanotak, te junuk ko'tan jbajtik, te xchi. Te manchuk cada quien ya x-ajnimaj o ya spas bahel te bin ut'il te ya xju' spasbel, ja' yu'un ya xk'ot a te banti yak ta bahele, sino que junuk laj ya x-aynotik. Junuk ko'tan jbajtik, xchi, ta abatinel. Ya yal volverse a Dios en unidad, te xchi. Ta sjun Colosenses capítulo 1 verso 17. Ya jle jkil ta kaxlan k'op, kermanotak. Gloria a Dios. Él es antes de todas las cosas y en él todas las cosas permanecen, te xchi. Ja' bit'il ya sk'an ya yal, kermanotak, ja' te junuk ko'tan jbajtik, te xchi. Te pajaluk la ya xjnit jbajtik, te pajaluk ya x-ajnimajotik, te manchuk cada quienuk por su lado, kermanotak, melel jich la kach a jun vuelta. Te pajal yakotik ta bahel a, te banti yakotik ta bahel ta stojol te Diose, kermanotak. Pisiltik ya jk'antik ya xk'ojotik te banti yakotik ta slehel bahel te sk'op te Diose. Pero bin ut'il ya sk'an, bin ut'il ya sk'an ya xbehenotik, bin ut'il ya sk'an te ya x-ajnimajotik bahele, sok sbuj sko'tantik, sok jkojtestik te ijkatsil te ya xmakawane, jlok'estik te bintik ya xlajinwane, kermanotak. Y teme mayukix la yip ko'tantike, te yip te jbak'etaltik yu'un te ajnimale, y ma to k'ojemotik, amado hermano, jk'ambetik te Dios te ya yach'ubtes kiptike, kermanotak. Y ya yalbotik xa te yal li'i, ja' te bit'il junuk laj ya sk'an ya x-ayin te pueblo yu'un te yak ta majlab, yu'un k'alal ya sta yorajil, te ya sta yorajil iche, kermanotak, ya xtal te yajwale. Pero te bin bayel sk'oblale, kermanotak, ja' te ya yal: Lok'esajik, xchi. Lok'estik, xchi, te yalal te mulile, te mulil te ay ta jtojoltike, te xchi. Kak'tik ta kojtesel te ijkatsile, kak'tik ta lok'esel spisil te bintik ya xjinawane, kermanotak. Yu'un me jich ya xk'ojotik a te banti yakotik ta bahele, kermanotak. Porque teme ma'uke, sok kijkatstike wokol me ya kiltik. Ja' yu'un iche, kermanotak, ta ora ini ya jk'ambat ta skuenta sbijik Kajwaltik Jesús te ya jtejk'an jbajtik, ya jk'opontik te Diose. K'opontik Kajwaltik, kermanotak. Kajwal, awilbejon te jkuxlejale. Yakon ta smajliyelat. Pero ja' na'oj atukel bin ut'il ay te jkuxlejale, xchihukotik. Awilbejon bin ut'il ay te ko'tane. Awilbejon bin ut'il ay te sbujts' te ko'tane. Ke ay ta skaj te jwokole, mayukix sbujts' k'inal ya ka'iy, mayukix sbujts' ko'tan ya jlejat, xchihukotik ta yalbeyel te Diose. Yu'un k'alal ya xtal, kermanotak, jichuk lekotik ayotik ta stojol a te Diose, y junuk ko'tantik ya xbojotik ta stojol te Kajwaltike. Te ayukotik a te ta unidad te ya sk'ambotik te Kajwaltike. Sok ayuk sbujts' ko'tantik jich te bit'il la yal te jalwaneje: Mayuk sk'oblal ta yo'tan te sbak'etale. Mayuk sk'oblal ta ko'tan te bin ya xtal ta jkuxlejal. Ja' mero bayel sk'oblal te yakuk xk'ojon a te banti yakon ta bahele, xchi. Jichuk ya jkalbetik jiche te Kajwaltik. Koltayotik ta sk'oponel Dios, amado hermano, porque ya kal ma me jna'tik bin ora xtal te Kajwaltik. Mayuk sk'ajk'alel, pero yakix ta il chiknajel te señajile, kermanotak, y ja'uk jchajpan jbajtik yu'un abi. Tatik Dios te ayat ta ch'ulchan, ya kaltik ta atojol. Wokol awal yu'un, kuxul Dios, te yakotkotik ya kalat ta k'oponbelonkotike, kuxul Dios. Te yakat ta k'op ta jtojolkotik yu'un ayuk bin ut'il ya ka'iykotik majlab sokuk sbujts' ko'tankotik a, kuxul Dios. Pero te bin ya jk'ambat ejuk, kuxul Dios, te ja'uk yak akoltayonkotik ta skojtesel te ijkatsil te ya xmakawane, te mulil te ya xmakawane, te bintik chopol te k'ajemonkotik ta spasel te ja' ya xmakawan te ya xju' ku'unkotik te ajnimale, Kajwal. Koltayonkotik ta yijkitayel. Te ayuk bin ut'il sokuk sbujts' ko'tankotik, sokuk sch'uhunel ko'tankotik, yak aka'iykotik xan te majlab te bin ora ya sta yorahil te ya xtal awik' bahel te pueblo awu'une. Te manchuk chehbajem ko'tankotik a, te manchuk lajem sbujts' k'inal ya ka'iykotik a, sino que teyuk ay a te tse'elil o'tanile. yutsil o'tanile, teyuk ay a te sbujts' k'inal te spasel bahel te awa'tele, Kajwal. Yu'un k'alal ya sta yorahil te ya xtalate, jo'okonkotik, Kajwal, te ya xbohonkotik sok te ja'ate, kuxul Dios. Awokoluk, Kajwal. Ayuk bin ut'il jich ya jun k'ahk'al ya xuk'unkotik yalel te bin ut'il ya yal te jalwanej awu'un, te mayuk sk'oblal te bin ya xk'oht ta jpasel ta jkuxlejal. Pero ja' bayel sk'oblal te yakuk jta jk'ohel te banti yakon ta bahele, te xchihe, Kajwal. Koltayamawonkotik jich, jtat, te ch'ich' bak'etonkotik, lom ora ya xyahlonkotik ta spasel te bintik mulantik sba yu'un te bak'ete. T'ujbil ya ya'iy, ja' más fácil ya ya'iy spasel te bintik ja' yu'un te bahlumilale, ja' yu'un te mulile, Kajwal. Pero koltayawonkotik, jtat, ya jk'ambatkotik te ja'at te mayuk yahlemat ta mulil, na'batkotik yo'bolil jbahkotik a, kuxul Dios. Ja' me wokol ya kaltik ta atojol jich, jtat, te ja'at nax muk' Diosat, ayat ya yech'el ta muk' ta ora ini sok ta skuenta sbajtel k'inal. Jichuk, Kajwal Cristo Jesús. Amén, amén y amén. Teme ya jmajk'abtik ta yich'el ta muk' sbijil Kajwaltik, amado hermano, Dios ta skoltayotik. Y Dios ya ya'bat bay bendición. Ta jts'in ta casi 40 minutos ya xjajch te schebal te servicio general. Y Diosuk me ya skoltayotik jich, hermano.